Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аиҳабыра реилатәара аартуа иазгәеиҭеит ақәҵарақәа рпроектқәа заа аминистрцәа ишрыҭаз, ажәалагала ҿыц рымамзар аусура ишалаго. Ҳамш хәаԥшҭ шәаԥхьа иқәуп зегьы, 25 зҵаара арбоуп, ишьақәырӷәӷәаны аусура ҳалагартә алшара ҳамоуп. Аиҳабыра ахәаԥшит асоциалтә гаԥсеи аџьахьчареи афонд абиуџьет азы уаанӡатәи ақәҵара аԥсахра алагалара азҵаара. Ахәҭаҷқәа акытә-ҩбатә ԥсахцәак змазар, Апрезидент анышьақәҳарӷәӷәоз аамҭазыҳәаноуп, 2016 шықәса рзыҳәан усҟан амал аизгарҭақәа усура аҳәынҭқарратә аусура иааиднакылацыз, убри азыҳәаны џьарак иҟалеит маҷк аԥара ахьнаҳхыз, ҳара ҳаҩныҵҟа џьарак иҟалеит, аԥара ҳамоуп, убри азыҳәаны аҳәара ҟаҳҵоит, шәадгылар иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Амиран Какалиа убасгьы иҳәеит, афонд аҟнытә ахшара зауа 3-3 нызқь мааҭ рызшәара аус ишацҵо. Аԥыза-министр сынтәеи ҵыԥхи ииз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҟароума ҳәа изҵаара аҭакс, афонд ахантәаҩы иҳәеит, 2017 шықәсазы ииз рхыԥхьаӡара 12-13% рыла ишазҳаз. Аиҳабыра алахәылацәа напҩахарала ари афонд абиуџьет аԥсахрақәа аларгалеит аизырҳара ахырхарҭала. Аиҳабыра реилазаараҿы убасгьы аԥсахрақәа алагаланы ишьақәдырӷәӷәеит 2017-2019 шықәса рзы Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы аинвестициатә программа ахархәашьа. Ақәҵараҟны иарбоуп апрограмма ахырхарҭақәа, иназыгӡо рзы ԥҟарақәас ишьақәыргылоу. Аԥсни Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аиҩызареи аусеицуреи рыбжьаҵаразы аиқәышаҳаҭра Аԥсны Ахада инапы аниҵарц ажәалагала ҟарҵеит аиҳабыра. Ари ашәҟәы еиқәдыршәеит адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Беслан Барцыц иҳәеит, Аиааира ду амшныҳәа 24 шықәса ахыҵра азгәаҭара ихы алаирхәран дшыҟоу Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахада. Иалшоит усҟан аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥгахар. Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны ахархәара иалагароуп акод змоу аԥсуа бызшәа асимволқәа. Ари апроект хықәкыс иамоуп аԥсышәала икьыԥхьу атекстқәа аус рыдулара апроцесс астандарт азаагареи аинформациатә технологиақәа русқәа аҟны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиареи. Иҟоуп иахьа нас, иаҳа егьырҭ ажәытәтәи ашрифтқәа ирышьцылахьоу, издызымкылақәо ари аҩыза аҭагылазаашьа, аха сгәы иаанагоит, зегьы иашьцылоит аусура азыҳәан астандарт иакәу астандарт ыҟамкәа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ари аус адгылара шаҭаху. Уи аҳәынҭқарратә закон ишьақәнарӷәӷәоит азыҳәан гәаанагара агра шәымазар, уи шәалшара шәымоуп. Иаашьақәҳарӷәӷәар, нас шьҭахьҟа ацара ҳалшаӡом. Аӡәык иахьиқәсыргылоит. Аиҳабыра убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит абызшәатә политиказы ахеилак 2017 шықәса рзы имҩаԥнагаз аусқәа. Арҵага-методикатә литературеи атерминологиатә жәарқәеи аиҭагақәеи абызшәатә политика ахеилак ала еиқәзыршәо ргадарар ашьҭыхра азҵаара иалацәажәеит. Иахьазы уи акыр имаҷын. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿоума, егьырҭ, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿоума, абри автортә бӷьыц ҳәа изышьҭоу, икьыԥхьу 24, 23, 24 бӷьыц иҟоу азыҳәан иршәу агонорар аҵкыс ари, иахьа иқәыргылоу апроект, ҩынтә-хынтә инарзынаԥшуа еиҳауп. Абри бзианы иазгәеиҭеит аҵарадырра аминистр. Ари аус иузадкылаӡом егьи, избанзар, ари акомитет ҿыц иаԥҵаз аҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа рацәоуп, аус рацәоуп, убри азоуп абра ҳаидгыланы иахьа абри аҩыза зышьақәҳарӷәӷәо. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит аҳәынҭқарратә мал ашәҟәы аҭагалара аԥҟарақәа рызҵаара. Ҷыдала иалацәажәан асоциалтә хьчара зҭаху рынхарҭақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра. Ақәҵара рыдыркылеит ас еиԥш иҟоу аҭаацәарақәа 12 ауадақәа рыҭаразы. Иахьа иҟоуп ирацәаӡаны аҭаацәарақәа, хәаҵакырҭа змам, ауаҭах змам, ауадақәа змам. Акомиссиагьы аԥҵаны иҳамоуп, абарҭ арзаҳалқәа аус рыдура азыҳәан араион ахадацәагьы бзианы ижәдыруеит, шәышҟагьы абыс арзаҳалқәа ҩаҳашьҭит, иҭацәны ишәымоу, ахархәара ззаҳуратә иҟоу, мамзар еиҭашьақәыргыланы, ацхыраара ҳхылацатәу, аха ҩ-раионк рҟынтәоуп аҭак ахьҳауаз. Иҳамоуп ҳа иахьа абыс ауаа, уи Гал араиони Тҟәарчал араион аҟынтә убыс иаҳзааит. Аха ари апроблема ас иаармарианы зныкала иузыӡбаӡом, аҭаацәа даара ирацәоуп, ижәдыруеит ибзианы, абра итәоу зегьы есымчыбжь арзаҳалқәа шәышҟа инеиуа, ауаҭахқәа ҳӡошәа ҳәа иабаажәго, ишәымаӡам абаланс аҿы ауаҭах, аха арзаҳалқәа анеира иаҿуп, апроблема иҟоу ацлара иаҿуп. Абри аҳәынҭқарратә программак аҳасабала ҳгәы иҭоуп, иааиуа ашықәс иалагӡаны абиуџьет анҳадаҳкыло, убра иаҳарбароуп ԥарақәак, абри иахьа араионқәа зегьы рҿгьы иҟазар ҟалап, абри ахыбрақәа зеиҭашьақәыргыланы нагӡам, убарҭ аус рыдуланы, абарҭ ауаҭахқәа еиҿкааны, нас акомиссиа ақәҵарала абас ихымԥаӡатәу, ацхыраара зҭаху ҳәа азԥхьагәаҭаны абас ауаҭахқәа раҳҭаратәы шьаҿа-шьаҿала абри апроблема аӡбара ҳалагароуп. Иахьа ишәыдаагало ақәҵара апроектгьы убысоуп ишиаз, 12 ҭаацәара, ибзианы ижәдыруеит, нас, уаҳа ԥсыхәа змам цхыраара иаанхаз абыс иҟәаҷны ҳахәаԥшит. Аиҳабыра реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Иара убасгьы, Аԥсны аҿартә политиказы ахеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Денис Соломко имаҵзураҟынтә ихы дақәиҭтәын, хаҭала ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.